Hey, buenas a todos, acá Mr. Peludo en un nuevo video reaccionando a las peleas de Mike capítulo 5 y a darle, ¿no? Yo dejo mi like y a darle. ¿Te gustan las perrerías de Mike? Pues La verdad es que sí. recuerda que ya están a la venta los peluches oficiales de Mike, Aquela y Exe, con la capacidad de cantar y repetir lo que les digas, además de otros peluches y los juegos de mesa. A ver, los cristales legendarios, juegos de mesa, estampitas. ¡Consíguelos ya mismo! Los tienes en Amazon y otras tiendas como el Corte Inglés. Ya, no olvida de Latinoamérica. A su Clay en bata. Clay parece ser un zombie en bata. ¿Qué pasó? Sabemos que estás para hacer clic en ese botón, pero comercial. necesitamos tu ayuda. Tenemos un botón mejor. Ahorita Te no, lo ahorita no. prometemos. ¿Mike? ¿Qué? Me has dado un susto de muerte. ¿Se puede saber qué estás haciendo? Buscar las cosas para pescar. ¡Has llegado el día! Te habrás olvidado, ¿verdad? No, claro que no. ¿Qué estáis haciendo? ¡Nos vamos a pescar! ¿Pescar? Pero si es súper aburrido. ¿Eh? ¿Qué clase de gata eres tú? No es- Sí, no entiendo por qué. A qué debería de gustar porque es pescado. O sea, a los gatos les gusta pescado. Es lo que no ¿Se entiendo. supone que te gusta el pescado? Sí, exacto. El que ya está pescado, listo para comer. No encuentro las cosas de pescar. Estaban aquí antes. ¿Seguro? Yo creo que las tiramos. ¡Lo encontré! No las escondió es otra cosa. ¡Por fin! Qué raro que estuviera todo tan escondido. Sí, qué raro, Para mí sí. que fue Clorino. ¡Hala! Pues vámonos a pescar. Mike, ¿estás seguro de que quieres hacer esto? Hace falta mucha paciencia para... ¡Sí, claro que quiero! Pero a veces hay que esperar mucho Pero para... falta mucho. No. Ya lo verás, te va a encantar. Pescar es súper divertido. Pero, ¿tú has pescado alguna vez en tu vida? No, pero lo he visto muchas veces en la tele y es genial. Claro. Trolli, ahora falta mucho. ¡Vamos al río! Cebos para pescar. Cebos. Cebo para pescar. No, gracias. No son cebos, son gusanos. ¿Cebos? ¿Cómo dice? Cebos para pescar. Gusanos, maíz, pan, frijoles, guisantes... Ah, no, gracias, ya tenemos. ¡Qué sorpresa! ¿Eh? ¿Dónde están los peces? ¿Dónde? ¡Peces, peces! ¡Os odio! ¡Salid, peces! ¡Allí! ¡Hey, hey! Pescado frito para que. ¡Te odio, pez! ¡Te odio! ¡Hey! Es para eso para que. ¿Qué haces? ¡Eso no se vale! Es trampa. Hemos venido a pescar con cañas y las... cosas. Joder. ¡Ey, ey! ¡Trolli, trolli, trolli! ¡Hemos visto peces, trolli! ¡Hay peces! ¡Peces, peces, peces, peces! ¡Dame la caña antes de que se vayan! Tranquilo, Mike. Tenemos que estar en silencio para no asustarlos. ¡Ah! Es verdad. Modo sigilo. Qué sigiloso eres, man. No, pero me refería a... da igual. Vamos a preparar la caña.
No, otra vez, Robin, otra vez. Dios mío. ¿Qué haces, Trolli? ¿Qué es eso? ¿Cómo se pesca? ¿Qué estás poniendo? ¿Qué? Esta es la boya que flota en el agua. ¿La qué? Trolli, por favor, esa boca. Que lo ven Willis. He dicho boya. Que lo ven B niños. de burro. Ah, ¿Qué bueno. pasa? ¿Qué digo tú? La... ¿Cómo se pesca? ¿Qué estás poniendo? A ver, ¿Qué? sí, Esta es la vale. boya que flota en el agua. ¿La qué? Trolli, por Es favor, la esa boya, boca. Que es lo la ven boya, Willis. boya. Ay, la He dicho boya. boya con B de burro. Ah, bueno. ¿Y para qué flota la... esa? Para saber si los peces han mordido el anzuelo, que es donde vamos a poner el cebo. No, otra vez. ¡Corre por tu vida! ¡Ay! No me voy. ¿Eh? ¿Dónde están los cebos? ¿Chetos? Cebos. ¿Celos? Cebos. Ah, vale. Se los ¿Qué come es Mike. eso? Lo que se usa para pescar. El maíz, el pan. ¿Te Mike los se lo has comió. comido? Pensaba que era la merienda. ¿Los gusanos también? ¿Eh? ¿Gusanos? ¿Por eso se movían los espaguetis? Eso fue lo que hago. ¡Qué asco! Había una hoja entre los gusanos. Otra vez se lo ¡Qué comió. asco! Había una hoja entre los gusanos. Qué asco. Genial. Ya no tenemos cebos. Hola, ¿alguien necesita cebos? ¿Pero qué haces? Tengo cebos, gusanos, maíz, frijoles... No, usaremos cebos de mentira. Si compro más cosas de verdad, se las va a comer mi perro. Pedito malo... Pito. Pito, No Ni quiero. se te ocurra. ¿El qué? ¿Robar? ¿Yo? ¿Qué dices? Si nunca voy a robar en tu vida, Kenan. Bueno, pues ahora a esperar. A leer libros de Mike. ¿Ya? No, ¿Y ahora? no. Pero falta mucho. Hay que esperar a que se mueva la boya. ¡Mira, Trolli! ¡Se mueve! Fue ¡Se el mueve, se aire. mueve, se mueve! No, es el viento. Se tiene que mover arriba y abajo. Y habla más bajo, Mike, que lo vas a asustar. Ah, vale. El pescado se me da mucho solín. Ya bien tomando el sol. ¡Ahora sí! ¡Trolli, Trolli, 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 Trolli! ¡Se mueve, Trolli! Sí, sácalo. El ¡Ay! pelo lo estás... ¿Dónde están los peces? Hay que probar unas cuantas veces. No pican a la Lo está primera. tomando el pelo. Ah, vale, venga, venga. Lanza otra vez. Le está tomando el pelo. Literalmente se está tomando el pelo. Tenías razón, Mike. Esto es Le está tomando divertidísimo. el pelo. Le está tomando el pelo al pelo. ¡Trolli, Trolli! ¡Se mueve! ¡No grites, Mike! Ahora sí, se viene. ¡Joder, Trolli! ¡No hay peces! Bajito, Mike. Hay peces, pero... Esto es más aburrido que ver crecer el césped. Los peces se están riendo de nosotros. ¿Qué dices, Mike? Son bichos muy simples. Por favor, le está tomando el pelo. Trolli, se mueve. ¿Pero qué? ¿Qué diablos está pasando? Le está tomando el pelo. ¿Podemos volver a casa ya? Tienes que tener más paciencia, Mike. ¿No será que tú no sabes hacerlo? ¿Qué? ¿Por qué no me dejas a mí? ¿Te crees que esto es fácil? Solo lanzas la caña y lees. Muy bien, listillo. Prueba tú a ver qué pasa. A ver, pescado.
Por eso dicen que nos ven Willy. Nada, pescar. Pescar. ¡No sabe nadar! ¡Hay que sacarlo de ahí! ¡Haz algo, Mike! ¡Ve a buscarlo! ¿Al agua? ¿Pero qué haces? ¿Es que piensas tirar a todos? Tranquilos, Aquela sí sabe nadar. ¿O no? ¡Willy! Ah, no. Aquel no sé. Por Dios, ¿qué haces? Perdona, es que yo... No, da igual, si no... ¡Hey, mirad! Ah, aquel no ve nada, que puede contener el agua. Por favor, que no fue en Willy's. No, otra De Disney comercial. llegan las nuevas muñecas Dios mío. Disney Princesa. ¿Aquela? ¡Aquela! Ya voy. ¿Por qué has usado tus poderes? Estaba a punto de pescar un pez enorme. ¿Usando a Willy como cebo? Pues sí, los cebos que usaba Trolino no le gustaban a los peces. En cambio, el mío sí. Primero has tirado a Willy y después a mí. Discúlpate. Pensaba que sabías nadar. ¿Por qué no has nadado? Mike, Aquela, ¿puedes enseñarme tu mochila? ¿por qué? ¿Qué pasa con mi mochila? ¿Tienes algo que ocultar? ¿Yo? ¿Qué va? ¡Lo sabía! Por eso no flotabas. Ah, Mi mochila. Aquela. Nada. Y después a mí. El mío sí. Sí, porque ya no hizo un dios. ¡Haz algo! Pero me preguntó, ¿no es el dios? Tranquilos, Aquela sí sabe nadar. ¿Qué haces? ¿Es que piensas tirar a todos? ¿Pero qué haces? ¿Es que piensas tirar a todos? Tranquilos, Aquela sí sabe nadar. Ah, con la forma que era sonó, ella afectó. Y lo que... Para nada. O sea, de trampa. ¿Qué pasa con...? Aquela, Sí. ¿puedes enseñarme tu mochila? ¿Por qué? ¿Qué pasa con mi mochila? ¿Tienes algo que ocultar? ¿Yo? ¿Qué va? Sí, corazón que no flotaba. ¡Lo sabía! No podía nadar. Por eso no flotabas. Te has robado todos los plomos. ¿Para qué queréis todas esas cosas? Las he guardado porque no valen para nada. Sí. Eres un caso perdido. Bueno, ya que los peces no pican, podríamos usar los poderes de Aquela para pescar, ¿no? ¿Verdad? No, eso es trampa. ¿Y lo que haces tú con los chetos no es trampa? Estás intentando engañar a los peces. No es lo mismo. Ellos pueden decidir si muerden o no. Sí, claro. Les pones comida delante y van a poder decidir. ¡Ja! No todos los animales son como tú con la comida, Mike. ¡Va! ¡Ah, no! ¡Que no me muere! ¡Mi bañador! ¡Que no me muere! ¡Mike! ¡Devuélveme eso! Shh, no grites, que asustas a los peces. Mike, Ahora lo devuelvo, joe. Shh, no grites, que asustas a los peces. Mike. Ahora lo devuelvo, joe. Es que justo ahora van a picar. ¿Lo veis? ¿Cómo sabías que iban a picar? Porque tengo súper hambre. Sí, claro. ¿Cómo no? No tires tan fuerte. Tienes que esperar a que se canse el pez. Yo sí que me estoy cansando. Ah, ya. No, la juega se no lo entiendo. ¿Qué ha pasado? ¿Dónde está mi pez? Se ha llevado el cebo. El hilo se ha roto, bruto, por tirar tanto. ¿Qué? ¿Eso se vale? ¡Eres un tramposo, pez! ¡Devuélvenos el cheto! Mike, vas a asustar a los demás peces. Me da igual, que se enteren de que su amigo ha hecho trampas. Nosotros podríamos usar los poderes de Aquela y no lo hacemos, pez. ¡No juegas limpio! Deja de gritar. Tú también estás gritando. Porque tú estás gritando. Porque has visto que yo sé pescar y tú no. ¿Qué? Soy el único que ha conseguido que piquen. Mira. Sí, claro. Primero tirando a Willy, luego el bañador de Robin. Es lo que funciona. No tienes ni idea, Mike. Ha Oye, sido suerte. dime los comentarios que dicen. Aquí los fans de Mario me ven de nuevo el episodio. Ahora. A ver, Dos aquí llegó veces Mike a no los es 46 suerte. millones. Ah, no. Pues toma. Vete a pescar a otro sitio. Que me espantas a los peces. Pues vale, me voy. Y ya verás cómo pesco más que tú.
Sí cree que es el más listo. Pues ahora ¿No te sabía el otro? ¿Qué cabezones? Más terco que una mula. Ay, mírenme, para pescar hay que estar callado y sentarse a leer porque el papel no se come. ¿No te fastidia, vinagrito? ¿Vinagrito? ¿Eh? ¡Ajá! ¡Este es el lugar perfecto! Oye, güey, no se lo ignores. ¡Sí! ¡Tengo uno, tengo uno, tengo uno! No. Eso es. Cánsate, pescadito. Jolín, es uno de los gordos. ¡Ay, ay, ay! ¡Joder! Ah, pero quizás los peleas, Mike. ¡Ay, Trolli! Oye, ¡Suéltalo, suéltalo! ¡Suelte! ¡Te vas a matar! ¡Ay! ¡Cangre! ¡Tiene que ser enorme! ¡Suéltalo, suéltalo! ¡Déjalo! ¡hala! ¡Cuidado, Trolli! ¡El puente! Sí, eso se llama pescar, eso se llama pescar. Oye, ¿qué? ¿Cómo se te escapan todos los ¡Ajá! peces? ¡Te tengo! ¡Trolli! Tenía uno enorme, pero se ha escapado. Yo también y lo he perdido. Pero ahora tengo a este. Es muy pequeño, no cuenta. ¿Ah, sí? ¿Y dónde está el tuyo? Ah, no, espera, que no tienes ninguno. Trolli, es muy pequeño. Tíralo al agua. No, lo he pescado y es mío. He ganado. Eso no es ganar, es un pez Es muy enano. pe- es Debería muy darte pequeño, vergüenza. ¿qué Pero haces? tengo uno y tú 0. Ese ni siquiera cuenta como uno. Deberías tirarlo al... ¡Ah! ¡Hala! Ya está. Se acabó el problema. No, Trolli pescado. se lo ha comido. ¿Cómo has podido hacer eso? ¿Qué querías hacer? ¿Tirarlo al río? Se lo habrían tragado los otros peces. Le he hecho un favor. ¡Escúpelo, gata! ¿Pero qué os pasa? Hemos Ya se lo venido a ha comido. pescar. ¿Qué pensabais hacer con los peces? Aquela. ¡Hala! Ahí lo ¡Ya está tienes. muerto! Contento. Ah, no vivo. Yo ya no quiero volver a pescar. Yo tampoco. Mira, yo tampoco. El diamante escondido dentro del video, ¿dónde está? A ver, si ahí queda. El diamante escondido dentro del video.